Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju la khobor lole janai di ase. Poila ase, Minister of State in the Ministry of Civil Aviation General VK Singh pra tule koi ase ki Airports Authority of India khan pra tule etu facial recognition technology based biometric boarding system tule banabole kam kuri ase eneka koi ase. Etu tule aha sal March 2022 pra launch kuribole expected kuri thaki ase eneka koi ase. Etu tule DigiYatra implementation etu laga scheme under te pra banabole koshish kuri ase. Etu laga opor te banabole ase na ase. Etu tule Varanasi, Pune, Kolkata, Vijayawada airports khan te thalibole ase ena ase. Etu flights khan te ja bera manu khan pra janibo, etu boarding pass ekta pai thake. To etu khan alag alag kisim kisim na kurina sidha sidha apna chehra te pra hi janai lobo, apni eku line te khara kuribole nalagibo, sidha khusibole laga ena la tule banabole ase ena ase. Aru Andhra Pradesh te tule etu ekta bishi hawa pani bia kuntu ahibole predict kuri ase. Etu hua karne ja kali aru aji karne duita districts te school khan bi pura bon kurishe ena ase, aru 65 trains khan tule cancel kuri dishe ena ase. Cyclone Jawad koina ekta ahibole ase koa la tu etu opor te. Etu tule mohan sob manu karne awareness laga aru ekta suku khule laga ase. Railway Protection Force Constable pra tule West Bengal laga railway station te ase na ase. Ekjon maiki tai la thing, tai la hat nahole tai la gao bi pura mihen hoi jabole laga train pra etu chepta kuri dibole thake la tule bachai luishe ena ase. Etu tule CCTV laga footage te pra dikhibole pari ase. Railways khan pra etu share kuri ase. Tule yate CCTV laga footage te sa laga hisab te utu duita maiki tule train narukhi na eneka jai thaka time te pra nami ase. Ekjon maiki tu kobal phal hoise, thik mati platform thaka te nami ase. Hoile bi ekjon maiki tu tai laga balance loss hoi kena etu train osor te hi giri ase. To train aru ekta kuntu etu cement pra kiba wall banai na ase. Etu duita majo te tai tu hoile khusi jabole chepta kuri dibole thakia. Jail hi tate etu RPF constable pra jana thake khichi loi ase aru bachai dishe. Etu karne gari te hobi, train khan te hobi koa nishina, eneka bera time te tule moikhan taratari nakuribo lage. Ekdam etu train rukhia jaga te pra hi moikhan aste pra namibole zarurat ase. Aru Gujarat laga etu atjon fishermen khan kun khan etu machi dhuri kena berai, etu khan tu hoile tai la boat capsize ho, tai khan la boat tai khan bera la tu hoile ulta hoi kena pani te khusia piche te atjon manu tu hoile harai kena bisara baji kuri ase na ase. Kali rati tak tu hoile pa laga tu khobor pa nai. Tu hoile 12 fishermen khan etu atta boat te pra bohi na tai khan tu hoile jai thakishe ena ase. Tu ena kura tu hoile bishi hawa bia aha karne etu khan la boat khan tu hoile ulta hoi kena eneka haraishe ena ase. Tate etu helicopters khan alag alag thali kena etia etu Indian Coast Guard khan pra bisaria shuru hoishe ena ase. Aru next ase Pakistan laga embassy kuntu khan tu hoile etu Serbia te thaki ase. Tamra tu hoile Twitter te ekta gana post kuri kena aru tate likhi na koi ase ki takhan laga Prime Minister Imran Khan logote kiman deri, kiman moina mukhan poisa tankha napai na kam kuri dibole apni pra tu hoile expect kuri ase eneka hudi ase. Kiman deri mukhan tu hoile etu chop chop eneka bohi kena apni pra poisa nakhilale bi kam kuribo eneka bhabi ase eneka ase. Etu takhan pra tu hoile koa ase ki 3 moina pra takhan tankha napai na ase na ase, aru takhan la bacha khan tu hoile school fee nadira karne school te pra bi olai di ase eneka koi ase. Etu Pakistan laga halat bi bishi bia jai ase. The Islamic State kunu tu hoile ISIS koi, etu khan pra tu hoile Iraq laga ekta region ekta bosti te attack kuri dishe ena ase, ja kali Friday din te, aru 13 manu ke morai dishe ena ase, 10 jon etu sipai khan mili kena. Tu hoile officials khan pra koa ase ki etu la group khan pra tu hoile regularly eneka hodai eneka hi security forces laga against te aru public laga against te attack kuri thaki ase, morai di ase public khan, soldiers khan bi, sipai khan bi eneka koi ase. Tamra tu hoile koi ase ki at least 10,000 ISIS fighters khan tu hoile Iraq aru Syria te ase eneka koi ase. Apni khan etu kuntu etia noksa te dikhi ase, etu nishina apni khan social media alag te bi dikhi na thakibo, aru ajikali koa nishina dunia te corona laga notun variant Omicron koina variant ekta olai na ase. To etu tu hoile poila pra etu laga opor te bi movie ekta thaki jabo na bishi viral jai ase koa ase, utu tu hoile misha ase eneka koi ase. Etu karne ajikali kiba notun olaise koile eneka poila pra thakishe koishe, eneka poila pra koi na rakhishe koishe, eneka pre-plan ase koi ase, poila pra ena takhan pra jalak kurina thakishe koishe, eneka laga bishi olai thaki tu pra ena khan te biswas nakuribole apna ke janai di ase. Congress laga leader Rahul Gandhi pra ja kali Friday din te koi ase ki tai laga party khan pra tu hoile kheti kam kura manu khan kuntu ja ek saal te pura protest kurishe, tinta farm bill laga against te, etu time te 700 pra bishi manu murishe ena koishe. To etu khan laga list, muria manu laga list tu hoile parliament te dibole tayar ase ena ase. Tai para tu hoile PM Narendra Modi led government khan logote punam khilai kena khushi napai na koa ase ki etu kidiam kura manu khan kun khan murishe etu ana kanda manu khan ke compensation kuntu government khan para di thake murishe hoile modot etu dibi koishele takhan laga hat te data nai, records nai ena koa tu etu tu misha ase eneka koi ase. Tar para PM Narendra Modi logote hudi ase, kile etu kheti kam kura manu khan kun khan murishe takhan logote compensation modot dibole karne apni respect nathakia nishina ekta ase ena koa ase. Tai para hi khud PM para hi khud etu maaf mangishe India khan logote aru kheti kam kura manu khan logote tai para tai khan para galat bill banaishe koina aru repeal kurishe aru kile mura khan laga opor te eneka modot dibole tayar nai ena koa ase. Punjab laga government khan para tu takhan la naam bi ase, kiman jun murishe takhan logote poisa bi modot dishe. Aru center para hi kile muria laga etu data nai eneka tai para tu hoile hudi ase. Ekta study kura la hisab te koa ase ki etu laga winter particularly takhan para mention kura ase aru etu tu hoile hodai karne ase heavy physical activity aru excess alcohol para tu hoile heart failure hobole ase eneka koi ase aru apni laga heart ke weak banai dibole ase ena koa ase. Etu heavy physical activity koishe koile kam kura bi hobo pare ase, nahoile exercise kura bi hobole pare ase. Hoile bi kheti kam kura manu khan hobi, apni ki ki la kam te kuri thakile bi, apni hodai kam kuri thake laga normal apni la gao para parai kena kam kuri ase. Etu para tu eku effect nai. Hoile bi apni para naparai kena jabardast extra hours, extra kam kura laga apni la gao para naparai kena, nahoile exercise hoile bi jabardasti apni para naparai kena bi jabardast kura laga. Etu khan para tu hoile apni la gao ke harm kure. Eneka para aru alcohol, nisha pani bishi biya kha para tu hoile etu hobole ase na ase. Etu kile koishe koile particularly takhan para alcohol, nisha pani biya kha laga toxic tu hoile directly apni laga heart, apni laga mon laga etu muscle te jai ase ena koa ase. Etu para tu hoile heart te blood tu hoile bhal para pump kurina pathabole napare ase ena koa ase. Apni laga mon te tu khun tu thik para tai para pump kurina pathabole napare. Ena para apni laga heart tu hoile failure hobole bishi sosta ase ena koa ase. Etu karne experts khan para public khan logote request kuri ase ki kha la khan bi thik thak khabole nimite aru stress free, bishi bhabana biya nahoile bishi dimag gorom narakhibole karne aru etu cigarette khan, etu sangkha biri khan nishina smoking nakuribole, alcohol nakhabole, etu khan tu hoile bishi zarurat ase eneka koi ase. Etu tu bishi unfortunate laga ase. Nagamese te tu unfortunate tu ki kobo? Kopal biya eneka kobo. Etia tu hoile moi apni ke kopal biya eneka use kuribo. To etu kopal biya ekta ase. Hoile bi India te alag alag jaga te eneka laga incident hua la tu moikhan bishi khobor pai thake. Ekjon 21 year old ase na ase, ekdom chukri ase, notun notun shadi kura laga hobo pare ase. Tai tu hoile tai laga mota aru tai laga mota laga baba khan, kokai khan para tu hoile dowry demand kuri kena bishi dukh dia karne tai laga maiki bacha lui kena pani te khusi kena muri jai kena ase eneka koi ase. Etu tu hoile koa nishina, moikhan Nagaland te tu moi jana tak tu eneka dowry tu naloi. Hoile bi etu alag alag states te India te kunba te tu hoile moikhan Naga manu khan mota para maiki loi, tahan tu maiki para mota loi. To maiki laga baba ama khan logote mota laga baba ama khan para iman poisa dibi, iman gari dibi, mangi thake. Aru etu dibole naparise koile shadi hoina ja piche te bishi dukh de maiki ke. Apni la baba para moikhan para mangi la dibole pare nai koina. Etu nishina dukh di thaka para napari kena tai tu hoile tai nijor ekla muri kena ase na ase. Tai para etu chiti bi likhi na rakhi na ase na ase. Tai ke bishi dukh dia karne dowry laga opor te para Punjab te bi etu laga age te Ludhiana te bi same eneka laga related te para maiki tu nijor ekla eneka step lua laga tu khobor paise ena ase. Etu khan tu hoile awareness karne ase. Moikhan Naga manu khan ena kura laga aji tak hunia nai aru age te bi ketia bi nakuribo koina biswas ase. Hoile bi awareness karne ase etu. Etu khan tu hoile etia maiki la opor te koi ase. Hoile bi mota logote bi log pai, bacha logote bi log pai, relationship te bi log pai, career te log pai, business success nahoa para, kam napare para, alag alag kisim kisim para moikhan laga life te eneka biya bhabana bi ahi jai aru bishi dukh laga time bi ekta ahi jai. Moikhan bhabe ki moi nimite rasta hi nai ena bhabi, hoile bi rasta bishi thake. Etu karne moikhan kobole mon ja tu hoile, ketia bi ena la step nalobo lagi ase. Maiki khan etu duita maiki para hoile bi koa nishina mota ke chari kena, tai laga bacha loi na, tai laga baba ama logote bi jai na, khandan manu logote bi jai na bohibole chances, option tu hoile thakishe, hoile bi etu lua nai. Well, etu koa time te bishi manu para kobo, shadi hoi jaise koile maiki mota alag hobole tu sosta nahoi, mukh para koa nishina nahoi, ena kobo. To muribole tu sosta ase naki? Etu hisab se done ase. To etu karne option tu thaki ase, ki jane aji apni ena halat thakibo hoile bi, kali apni la halat bishi bhal hoi jabole pari ase. Ki jane apni utu mota ke muri jabole la time tu chari kena jai kena apni ekla thakia piche te bishi bhal success maiki ekta hobole bi pari ase. Etu nishina bishi ase manu life testimonies khan apni bi sai thakibo janibo. Bishi manu ena bia bhabana kuri kena, bachai kena aha khan tu hoile aji bishi success manu hoi kena ase. Enika bishi manu ase. Etu karne kile bi moikhan ekta option hi ase ena nabhabibo lage. Ki ki life te ena ahile bi, aji apni bishi halat bia te thakibo pare, hoile bi kali apni bishi halat bhal hobole pare ase. Kali apna dimag para andhera kuri dina rakhe. Etu karne moikhan tu hoile Christian manu ase, prarthana kuri na dukh thake time te rasta Isor ke mangi kena kam kuribo lage. Kile bi ena bhabana bia steps tu hoile nalobo lage. By anyhow option te nahi na, etu karne kile bi etu moikhan option ena la te bhabana najabo lage de. Etu tu sob manu karne bishi ekta awareness bi janai di ase. Aji bujur la khobor iman thaishe, moi apni ke sham laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kurile moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.